ሰላም፣ ከመይ ትውዕሉ ክቡራት ተኸታተልቲ? ንሎማዓንቲ ኸኣ ከምቲ ልሙድ ሙሉእ ሓሳባት ብቐሊል ክንዛረብ ዝሕግዘና ዝጠቕመና ሒዘ መጺአ ኣለኹ። ናብኡ ከብለኩም እየ። ሰናይ ምክትታል። I'm proud of you። ብኣኻ ሕቡን እየ። ብኣኺ ሕቡን እየ። I beg you። ይልምነካ ኣለኹ። ይሓተካ ኣለኹ። ይምሕጸነካ ኣለኹ። I respect you። የኽብረካ እየ። የኽብረኪ እየ። I know you። ይፈልጠካ እየ። ይፈልጠኪ እየ። I don't know you። ኣይፈልጠካን እየ። ኣይፈልጠክን እየ። I need you። I need you። ተድልየኒ ኢኻ። ተድልይኒ ኢኺ። I don't need you። I don't need you። ኣይተድልየንን ኢኻ። ኣይተድልይንን ኢኺ። I need your help። ሓገዝካ የድልየኒ ኣሎ። ሓገዝኪ የድልየኒ ኣሎ። I'm yours። I'm yours ወይ ከዓ I am yours። ኣነ ናትካ እየ። I knew it። ይፈልጦ ነይረ። ይፈልጣ ነይረ። I'm with you። I'm with you። I am with you። ኣነ ምሳኻ እየ። Let me see። እስከ ጽናሕ ክርኢ። እስከ ጽንሒ ክርኢ። Let me guess። እስከ ክግምት። It's expensive ወይ ከዓ it is expensive። ክቡር እዩ። It's cheap። It is cheap። ሕሱር እዩ። I will take it። ክወስዶ እየ። It doesn't matter። It doesn't matter። ብዘየገድስ። I don't care። ኣየገድሰንን እዩ። I am confused። ተደናጊረ። Don't worry። ኣይትጨነቕ። I don't understand። I don't understand። ኣይተረድኣንን። No problem። ጸገም የለን። I understand። ተረዲኡኒ። I like it። I like it። ይፈትዎ እየ። I don't like it። I don't like it። ኣይፈትዎን እየ። I'm ready። I am ready። ድሉው እየ። It's enough። It's enough። ይኣክል። It's clear። It's clear። ግልጽ እዩ፣ ንጹር እዩ፣ ብሩህ እዩ እውን ክንብል ንኽእል ኢና። It's clean። ጽሩይ እዩ። It's dirty። ረሳሕ እዩ። It takes time። It takes time። ግዜ ይወስድ እዩ። Good luck። ጽቡቕ ዕድል። I am going to win። I am going to win። ኣነ ክዕወት እየ። You are going to win። You are going to win። ንስኻ ክትዕወት ኢኻ። You are going to win። You are going to win። ንስኺ ክትዕወቲ ኢኺ። He is going to win። He is going to win። ንሱ ክዕወት እዩ። She is going to win። She is going to win። ንሳ ክትዕወት እያ። We are going to win። We are going to win። ንሕና ክንዕወት ኢና። They are going to win። They are going to win። ንሳቶም ክዕወቱ እዮም። They are going to win። They are going to win። ንሳተን ክዕወታ እየን። Everything is ready። ኩሉ ነገር ድሉው እዩ። ኩሉ ድሉው እዩ። From time to time. From time to time. ካብ ግዜ ናብ ግዜ። I am coming to pick you up. ኣነ ክወስደካ ይመጽእ ኣለኹ። I am going to leave you. ኣነ ክገድፈኩም፣ ክገድፈኩም። Let me think about it. Let me think about it. ብዛዕባኡ እስከ ክሓስብ። Let's go have a look. Let's go have a look. ንኺድ ንርአ። This is not right. This is not right. እዚ ቅኑዕ ኣይኮነን። This is very difficult. This is very difficult. እዚ ማራ ከቢድ እዩ። This doesn't work. እዚ ኣይሰርሕን እዩ። This is very important. This is very important. እዚ ኣዝዩ ኣገዳሲ እዩ። We like it very much. ንሕና ብጣዕሚ ኢና ንፈትዎ። You are beautiful. You are beautiful. ጽብቕቲ ኢኺ። Are you kidding me? ትላገጸለይ ዲኻ ዘለኻ? ትጻወተለይ ዲኻ ዘለኻ? ንምባል እዩ። Stop kidding. ምልጋጽ ኣቋርጽ። ምልጋጽ ኣቋርጺ ክንብል ንኽእል። I am not kidding you. I am not kidding you. ኣነ ኣይላገጸልካን ዘለኹ። ኣነ ኣይላገጸልክን ዘለኹ ክንብል ንኽእል ኢና። You are smart. ንስኻ በሊሕ ኢኻ። What is present continuous? Present continuous, an action or condition is happening right now. Something happening right now. Present continuous እንታይ ማለት እዩ እንድሕር ኢልና፣ ኣብዚ ሕጂ ዝፍጸም ዘሎ ነገር፣ ኣብዚ ሕጂ ኩነታት ትሪኦ ዘለኻ ብቐጥታ ንኽትዛረብ እንድሕር ደሊኻ እንጥቀመሉ እዩ። እዚ ኣገባብ ስርዓት እዩ። ሕራይ ሒዘልኩም መፂአ ኣለኹ። ሕጂ ብኽልቲኡ ብጽሑፍ ብንባብ ከንብበልኩም እየ። ሰናይ ምክታል። Present continuous positive sentence። እዚ ክንብል ከለና ኣወንታዊ ሙሉእ ሓሳባት። ሕራይ፣ I am drinking water። ማይ ይሰቲ ኣለኹ። ብቐጥታ ትሰቲ ኣለኻ ማለት እዩ። You are drinking water። ንስኻ ማይ ትሰቲ ኣለኻ። He is drinking water። ንሱ ማይ ይሰቲ ኣሎ። She is drinking water። ንሳ ማይ ትሰቲ ኣላ። It is drinking water። እቲ ማይ ይሰቲ ኣሎ። We are drinking water። ንሕና ማይ ንሰቲ ኣለና። They are drinking water። ንሳቶም ማይ ይሰትዩ ኣለዉ። They are drinking water። ንሳተን ማይ ይሰትያ ኣለዋ ክንብል ንኽእል። ሕራይ ንኺድ ንቐጽል። ሕጂ ናብ present continuous questions፣ ናብ ሕቶታት ንኺድ። Am I drinking water? Am I drinking water? ሕቶ ኢና ንሓትት ዘለና ሕጂ። Am I drinking water? ማይ ድየ ዝሰቲ ዘለኹ? Are you drinking water? Are you drinking water? ማይ ዲኻ ትሰቲ ዘለኻ? Is he drinking water? Is he drinking water? ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ? ንሱ ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ ክንብል ንኽእል ኢና። Is she drinking water? Is she drinking water? ንሳ ማይ ድያ ትሰቲ ዘላ? ማይ ድያ ትሰቲ ዘላ? Is it drinking water? Is it drinking water? እቲ ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ? እቲ ማይ ድዩ ዝሰቲ ዘሎ? እዚ ሕጂ ንእንስሳታት ገለ ኢና ንጥቀመሉ። Are we drinking water? Are we drinking water? ማይ ዲና ንሰቲ ዘለና? ማይ ዲና ንሰቲ ዘለና? Are we drinking water? ማይ ዲና ንሰቲ ዘለና? ወይ ከዓ ንሕና ማይ ዲና ንሰቲ ዘለና? Are they drinking water? Are they drinking water? ንሳቶም ማይ ድዮም ዝሰትዩ ዘለዉ? ማይ ድዮም ዝሰትዩ ዘለዉ? ወይ ከዓ ንሳተን ማይ ድየን ዝሰትያ ዘለዋ ክንብል ንኽእል ኢና። What can I help you? What can I help you? እንታይ ክሕግዘካ ይኽእል? እንታይ ክሕግዘኪ ይኽእል? Where is the train station? Where is the train station? መደበር ባቡር ኣበይ ኣሎ? Go straight away, turn left, the train station is there. ትኽ ኢልካ ኺድ፣ ንጸጋም ተዓጸፍ፣ መደበር ባቡር ኣብኡ ኣሎ። Thank you፣ የቐንየለይ። You are welcome፣ ገንዘብካ። Can you speak slowly please? Can you speak slowly please? ኣብዚ ኸኣ ሓደ ሰብ ቅልጥፍ ቅልጥፍ ኢሉ ምስ ዝዛረብ፣ ቀስ ኢልካ ክትዛረብ ትኽእል ዶ በጃኻ? ወይ ከዓ በጃኻ ቀስ ኢልካ ክትዛረብ ትኽእል ዶ ክንብል ንኽእል ኢና። ሕራይ ንኺድ ንቐጽል። I can do it. I can do it. ኣነ ክገብሮ ይኽእል እየ። You can do it. You can do it. ንስኻ ክትገብሮ ትኽእል ኢኻ። He can do it. He can do it. ንሱ ክገብሮ ይኽእል እዩ። She can do it. She can do it. ንሳ ክትገብሮ ትኽእል እያ። It can do it. እቲ ክገብሮ ይኽእል እዩ። We can do it. We can do it. ንሕና ክንገብሮ ንኽእል ኢና። They can do it. They can do it. ንሳቶም ክገብርዎ ይኽእሉ እዮም። They can do it. They can do it. ንሳተን ክገብርኦ ይኽእላ እየን። I will do everything I can. I will do everything I can. ዝከኣለኒ ኩሉ ክገብር እየ። He can read and write. He can read and write. ንሱ ከንብብን ክጽሕፍን ይኽእል እዩ። I can't agree with you. I can't agree with you. I cannot agree with you. ምሳኻ ክሰማማዕ ኣይክእልን እየ። ምሳኺ ክሰማማዕ ኣይክእልን እየ። I know you can make it. I know you can make it. ክትገብሮ ከም እትኽእል እፈልጥ እየ። ክትገብርዮ ከም እትኽእሊ እፈልጥ እየ። I am proud of you. ብኣኻ ሕቡን እየ። ብኣኺ ሕቡን እየ። I beg you. ይልምነካ ኣለኹ፣ ይሓተካ ኣለኹ፣ የምሕጸነካ ኣለኹ። I respect you. የኽብረካ እየ፣ የኽብረኪ እየ። I know you. ይፈልጠካ እየ፣ ይፈልጠኪ እየ። I don't know you. ኣይፈልጠካን እየ፣ ኣይፈልጠክን እየ። I need you. ተድልየኒ ኢኻ፣ ተድልይኒ ኢኺ። I don't need you. ኣይተድልየንን ኢኻ፣ ኣይተድልይንን ኢኺ። I need your help. ሓገዝካ የድልየኒ ኣሎ፣ ሓገዝኪ የድልየኒ ኣሎ። I need an answer. መልሲ የድልየኒ ኣሎ። I'm yours. ኣነ ናትካ እየ። I knew it. ይፈልጦ ነይረ፣ ይፈልጣ ነይረ። I'm with you. ኣነ ምሳኻ። Let me see. እስከ ጽናሕ ክርኢ፣ እስኪ ጽንሒ ክርኢ። Let me guess. እስከ ክግምት። It's expensive. ክቡር እዩ። It's cheap. ሕሱር እዩ። I will take it. ክወስዶ እየ። It doesn't matter. ብዘየገድስ። I don't care. ኣየገድሰንን እዩ። I am confused. ተደናጊረ። Don't worry. ኣይትጨነቕ። I don't understand. ኣይተረድኣንን። No problem. ጸገም የለን። I understand. ተረዲኡኒ። ንሎማዓንቲ ሒዘዮ ዝመጻኹ እዚ ክትሰምዕዎ ዝጸናሕኩም እዩ ነይሩ። ኣብ ቀጻሊ ብኻልእ ክንራኸብ ኢና። ክሳብ ሽዑ ግና ላይክ፣ ሸር፣ ሳብስክራይብ፣ ኮመንት ኣይትረስዑ ኢኹም። የቐንየለይ።